Radyo DZGB, ang kabilugan kan mga baretang kinalap, kan pinagsarong puwersa, kan News Center, asin Mega Force Patrol. DZGB, Bareta, alas 12. DZGB, Bareta, alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB, Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa indogabos mga tugang. Ini ng kabilugan kan mga baretang unya na pagkaaga. Digdi sa radyo DZGB. Kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Enot sa pamayok ang mga darakulang bareta sa lado lokal. Oplan Motor Silo, pinuna naman kan Legazpi City PNP. Police checkpoints ipapasunod naman sa Daraga PNP. Manhunt operations kontra sa NPA sa Camarines Norte pinakusog. Dredging sa Bicol River mapoon sa aga. Sa lado nasyonal, dagdag na bakuna piglalaoman na mag-abot sa masunod na bulan. Pribadong sektor insistidong nagbakal nin sa diring bakuna. Ideal contact tracing ratio, dipisil mangyari. Lockdown sa Metro Manila, pinaimutikan kan Malacanang. Bareta sa ibang nasyon, target na bilang kang nabakunahan kontra sa COVID-19 nakuha na kan Amerika. Bareta sa lado nin Karawat, rookie draft ipapasunod kan Filipina Volleyball League sa 2022. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Makaagyan nagkapirang taon na nakabuelo ang mga motorista. Binigla naman kan Legazpi City PNP ang publiko kan magkondukta naman sindan ng Operation Motor Silo. Sa mga mayor na tinampo sa kapalibutan kan syudad, ang mga pulis nagkondukta girarin ng checkpoint kung saan ang mga motorista pigpapagilid sa tinampo asin pigahanapan ng driver's license. Ang mga ini bilang pagsiguro kung sinda lisensyado asin may rehistro ang motorsiklo. Sa ibong nalado, parte ini kan sa indang kampanya kontra sa kriminalidad asin masiguro ng mga motorista may mga papeles sa pagmaneho. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Bilang pagsunod sa minimum health protocol, siringman ang kampanya kontra sa kriminalidad sa kapalibutan sa tao kan COVID-19 pandemic, ang Daraga PNP nagpapakusog naman kan sa indang mga checkpoints sa manibaybang barangay tanganing isairarom ang mga residentes kan barangay sa posibleng may pagsuhay sa mga regulasyon na ipinapasunod kan gobyerno tanganing malikayan ang pag-ulakit kan helang siringman makortara ang posibleng pagkomitir nin krimen. Ang baretang ini hatod sa Indukan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Biglan sarnakan Philippine National Police o PNP ang manhunt operation kontra sa communist terrorist group na nanambang sa saindang mga pag-iriba na nagresulta sa pagkagadan kan 5 katao asin 2 irino. Sinugo ni PNP OIC Lieutenant General Guillermo Eleazar ang PRO4 Regional Police Director Brigadier General Felipe Natividad asin PRO5 PNP Regional Director Brigadier General Bartolome Bustamante na magipagtabangan sa saindang mga counterparts sa lado kan AFP para sa ilalansar na hot pursuit operations kontra sa mga komunistang grupo. Sigun kay Eleazar, ang pag-ambush sa mga otoridad patunay sa nawara na talagang plano ang mga makawalang grupo sa pangmahaluyan na katrangkiloan sa gobyerno. Sinuguro man kan PNP na itataw kay niyan gabos sa tabang sa saindang makakaya sa pamilya kan mga nagadan na pulis sa sinan saindang udok sa buot na may kipagdumamay asin pagsaludos sa mga ini. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Multi-5. Mapuon
na ang pagpapairarom o dredging kana Bicol River sa Marso 23. Pero digdi, sigun kay Department of Environment and Natural Resources o DNR Secretary Roy Simatu, magkakaigwaman ni bamboo planting activity bilang parte kan mas pinakusog na rehabilitation efforts sa nasabing salog. Ibabaliw man sa sarong resettlement area ang mga informal settlers na naapektaran kan pagbaha sa Bicol River durante kan pagrapado kan mga bagyong Ulysses as Rolly kan nakaaging taon. Pigsasambing itatambak sa mas mahiwas na parte kan 94 ektaryang salog ang mga kalot na sand material sa lugar. Mantang nangako ang DNR na tatapuson kaini ang proyekto bago matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mahampang sa magkakanigong penalidad ang mga driver kumpanyanin bus na mabayolar sa kasagwan ni Gobernador Al Francis Bichara manangod sa mga protocols kang gobyerno probinsyal sa planong tugutan na makabiyahe pasiring sa probinsya hali sa Metro Manila vice versa. Sigun kay Danny Garcia, tagapagtaram kang gobernador, posibleng matangkasan ng linya o permisong makabiyahe ang mga madadakop na magbabayolar sa regulasyon. Mabugtak din mga designadong lugar para sa bus na pwede nindang pagbabaan ng mga pasahero, partikular sa Piudoran, Tabaco, asin Legazpi. Sa siring kay ning paagi, mapapadali ang pagkondukta ng contact tracing asin profiling sa mga mauruli sa probinsya. Mantang nangapoda ng kooperasyon ang gobyerno probinsyal sa gabos, lalo-lalo na sa mga pasahero asin biyahero na magsunod sa tamang protokol, asin ipaabot sa indang impormasyon ng kaso igwan ng manutaran na pagbayolar sa nasabing polisiya. Mas magiging maigpit ngunyan ang mga kapulisan sa pagbantay sa mga linderos kan probinsya kan Albay katakod kan pagpaluwas kan kasuguan ni Gobernador Al Francis Bichara na kaipuan na magpresentar ng negatibong resulta kan reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR, antigen o saliva test tulong aldaw bago mag-uli sa probinsya. Sa pakikipaghuron kan DZGB News kay Pulangi Deputy Chief of Police sa Police Major Ninita Asuncion, sindaan mangingenot sa pagrekisa sa mga dokumentos na kaipuan ipresentar kan mga mauruli sa probinsya. Paliwanag ni Asuncion na ang siring na lockdown makakatabang tanganing makontrol ang mga mauruli sa manalain na syudad asin munisipyo na posibleng positibo sa COVID-19 bilang antisipasyon sa posibleng pagruso kan mga mauruli sa selebrasyon kan Semana Santa. Mantang pigtutugutan man ang mga bihikulong may darang basic asin essential goods, araw kan pagkaon, bulong, tubig, gasolina asin iba pa. Nasa 40,000 lang mga Bicolano ang nakapagrehistro sa Step 2 kan Philippine Identification System o PhilSys kan Philippine Statistics Authority Bicol. Sigun kay PSA Regional Director Cynthia Perdiz, posibleng madugangan pa na sabing numero dahil sa padagos pa manggiraray ang pagpaparehistro sa tulong probinsya sa reyon. Basado sa indang datos, minabot na sa 21,000 ang nakapagrehistro sa probinsya kan Albay, 22,000 sa Camarines Sur, asin 7,000 sa Masbate. Mantang posibleng po na naman sa Abril 15 taon 2021 ang Step 2 kan pagpaparehistro sa Catanduanes, Camarines Norte, asin Sorsogon. Mantang nangapolan si Perdiz na magpartisipar ang mga Bicolano sa pagpaparehistro sa PhilSys. Nasa 12,000 na ayam ang nakatalaan na mabakunahan ng anti-rabies vaccine sa maabot na Marso 27, 2021 bilang pakikisumaro sa pagselebrar kan National Rabies Awareness Month kan lokal na gobyerno kan Daraga. Ang siring na lakdang kasimbagan kan nasabing banwaan sa mga agrangay kan mga kapitan sa mga barangay dahil sa paglangkaw kan numero kan mga nagbabalagaw-bagaw na ayam sa palibot. Ang pagbabakuna sa mga ayam gigibon sa Daraga Covered Court. Mantang nangapudan sinda sa mga tagsadirinin ayam na maging responsableng nagaataman tanganing maibataran ang posibleng insidente na ang kausa iyo ang mga ayam. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kaini. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely.
Dahil may New Coke kasama, 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Get in touch with APEC. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, apec.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. APEC, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Good news mga ka-coop! Muling magbabalik ang Alternative Healthcare and Healing Seminar sa mga branches ng Doc Alternativo. Kapag attend ko ng health seminar, mas laking katuwaan at saka enjoy na enjoy ako. Mas mabuti ang herbal kaysa synthetic drug. Maganda kasi yung synthetic drug nawala na. Mga herbal ang ginagamit niyo. Huwag kalimutan magdala ng 1 litrong tubig, magsuot ng face shield at face mask. Kaya dadalo tayo. Maraming mga pa-promo. Ngayong March 27, Sabado, sa Legazpi City, beside Legazpi Public Market. Ang seminar magsisimula alas 9:30 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga at susundan ito ng one-on-one check-up and counseling. Kaya magpa-register na in advance sa mga branches ng Doc Alternativo na malapit sa inyo. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalo. Sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor.
Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbiter sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil igwanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Higalaom na magabot sa masunod na bulan sa nasyon ang kadagdagan na supply ng bakuna kontra sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sigun kay Presidential Spokesman Attorney Harry Roque na nasa 1.4 million doses kan COVID-19 vaccine ang maabot sa Abril. Kinabibilangan nin 400,000 na doses kan COVID-19 vaccine kan Sinovac na donasyon kan China, mantang nasa 1 milyon dos man nin bakon maabot sa Marso 29 na binakalman kan gobyerno. Pigalaoma na mag-abot man sa nasyon na nagkapiran dose nin bakuna hali sa AstraZeneca na donasyon man kan COVAX facility. Erot kay ni may giramdoman ang sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na nasa 50 milyon sa God 70 milyon na mga Pilipino ang target na mabakunahan para makamtan ang herd immunity dahil sa 70% kan kabilugan na populasyon ang kay puwan na mabakunahan para makamtan ini. Sa giraray na tinawanin doon ni Sergio Ortiz Luis Jr., Presidente kan Employers Confederation of the Philippines o ECOP, na makakatabang man sa gobyerno ang pagtugot kaini sa mga pribadong kumpanya na makabakal nin sa diring COVID-19 vaccines para sa indang mga empleyado. Sigun kay Luis, ini dahil sa pagbakalin mga pribadong sektor, dahil na magastos pa ang gobyerno para mabakunahan ang mga empleyado kaini. Nagdag pa ni Luis na wara man mabayular sa ley kung tutugutan ang mga pribadong kumpanya na direktang makabakalin mga bakuna dahil ini man libreng itatao sa indang mga empleyado. Enot kay ni nangapudan ang Philippine Chamber of Commerce and Industry sa gobyerno na tugutan ang pribadong sektor na mag-importa asin magbakalin bakuna direkta sa mga sources kay ni na daing restriction asin kondisyon. Tigadala na kang gobyerno ang ley na nagpupugol sa mga pribadong sektor na makabakal ng bakuna kontra sa COVID-19. Sigon kay Presidential Spokesman Harry Roque, sisiripon kang gobyerno anuman na ley na pwedeng makaapekto sa pagbakal kan mga pribadong sektor ng COVID-19 vaccines. Katagod din kan mga naglalakop sa social media post kung saan nadidipisilan na magbakal ang mga pribadong sektor ng bakuna dahil sa nagkapirang mga leyes asin dahil obligado ang mga ini na idonaro itao sa gobyerno 50% ng kabilugan na dose o bilan ng bakuna sa indang babakalon. Sinabi ni Roque na repasunin marhay kan gobyerno anuman na ley lalo na nasa tahaw ang nasyon ng pandemya asin kay puwan ng maray ng bakuna.
Pagrekomendar kan Octa Research Group na inuton an Metro Manila as in iba pang kataraid na mga lugar sa pagbabakuna kontra sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Inisampang naman ka nagdadakol na kaso nin COVID-19 sa nasyon, partikular na sa National Capital Region o NCR. Sigun kay Professor Guido David, miyembro kan Octa Research Group, posible ining kayahon ngunya na taon. Nagtutubod man na ang pagkontrol o nakontrol ang infection rate kan NCR, makokontrol na man ang pandemya sa bilog na nasyon. Mantang nagpatanid man ang grupo na posibleng pumakol sa 10,000 ang aldawa na kaso nin COVID-19 sa nasyon pag-abot kan bulan nin Abril. Inako kan Department of Interior and Local Government o DILG na imposibleng maabot ang ideal na contact tracing ratio sa tao kan nag-itaas na kaso ng COVID-19. Iyan reaksyon ni DILG spokesperson Jonathan Malaya matapos tuyawan ni contact tracing czar in Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang hababang contact tracing efficiency ratio sa nasyon. Sigun kay Magalong, ang ideal ratio para sa urban setting ay 1:30 sa good 37, mantang 1:25 sa good 30 sa rural areas. Pero tinawanin doon ni Malaya na day talaga kakayano na maabot ang ratio lalo ngunya na nakapag-rehistro ang nasyon maabot sa 7,000 na bagong kaso ng COVID-19. Sa ngunyan na nasa 225,000 na ang kabilugan na bilang kan mga na-hire na contact tracers kan DILG sa bilog na nasyon kung sa 10,000 digdi ang nakadeploy sa Metro Manila. Pinaimutika ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque na mapautob nin lockdown sa tao kan pag-itaas kan kaso nin COVID-19. Iniyan sinabi ni Roque sa sarong public briefing kasabay kan pahayag na maski dai mapautob nin lockdown may nagkaperang lugar naman ang nagdagdag sa iraram kan General Community Quarantine o GCQ. Napag-araman na opera sa National Capital Region o NCR, nakapairaram naman sa GCQ ang Bulacan, Cavite, Laguna, asin Rizal po sa aga, Marso 22 o pungo niya na Marso 22 sa God Abril 4. Tulo pang Pilipino sa ibang nasyon ang tinamaan ng COVID-19. Dahilan kay ni, sigun sa Department of Foreign Affairs o DFA, puminakol na sa 15,970 ang total infection sa lado kan mga Pinoy sa luwas kan nasyon. Sa nasabing bilang, nasa 5,232 ang mga aktibong kaso. Mantang mantinido man sa 9,691 ang total recoveries, mantang nakapako sa ribo-ribo ang death toll or sa 47 ang death toll dahil nadagdag sa mga nasabing bilang. Hinagyat ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo si Senador Panfilo Lacson na magtabang sa gobyerno sa paghahanap nin solusyon sa pagkaatraso kan delivery nin mga bakuna kontra COVID-19. Ginibo ni Panelo ang payag matapos na batikuso ni Lacson ang administrasyon dahil sa bagulbol na procurement kan mga vaccine maski may nakatagama ng pundo para digdi na maabot sa 126.75 billion pesos. Tinawanin doon ni Panelo na gustuon man kan gobyerno na day pwedeng hidalion, alaga day pwedeng hidalion ang pagbakal nin bakuna dahil lanta nagkakaigwanin kakulangan nin supply kaini sa bilog na kinaban. Apera digdi day ipaman giraray nin kontrol ang gobyerno sa desisyon kan mga pharmaceutical companies kung arin i-deliver ang mga bakuna lalo na tamas pigeenot kaini ang may mayaman na nasyon. Ginatos na Chinese maritime militia vessels ang nasirip kan mga otoridad sa sarong parte kan West Philippine Sea. Sa report ay pinadara kan National Task Force for the West Philippine Sea sa Philippine Coast Guard o PCG, maabot sa 200 sa Chinese militia vessels ang nakaangkla sa Julian Felipe Reef kan Marso 7. Ang nasabing reef sakop kan Exclusive Economic Zone o EEZ kan Pilipinas. Siniguro man kan task force sa Parago sinang mabantay sa West Philippine Sea para maprotehan ang mga teritoryo kon nasyon kontra sa mga mananakop. Binawasan kan Commission on Elections o COMELEC ang oras kan registration mantang sinuspindir man ang satellite operation sa puon ngunya na aldaw Marso 22. Ginibus kan na poll body na
ang desisyon matapos magpaluwas nin memorandum circular ang Malacanang na nagsusugo sa gabos na opisina nin gobyerno na magbugtak nin skeleton workforce na may 30% sa good 50% na operational capacity sa good Abril 4 para mapugulan ang paglakop kan virus. Sinabi kan COMELEC na maako ininin mga applications for registration puon Lunes sa god Webes alas 8 nin aga sa god alas 3 nin hapon. Siringman pinaglinaw kan ahensya na mapaluwas ininin voter certification sa god alas 5 nin hapon. Bareta, sa ibang nasyon naabot na ni US President Joe Biden ang target kay ni na 100 milyon na namamanwaan na mabakunahan ng COVID-19 vaccine sa laog ng 100 na aldaw sa pagtukaw sa poder. Sa sayang pagbisita sa Center for Disease Control, sinabi ninda na igwa ng sobra sa 100 milyon na namamanwaan na nabakunahan sa 60 diyas pasanang pagtukaw sa pwesto. Dahil promisa ni Biden na target na mabakunahan ang maabot sa 100 milyon na namamanwaan sa laog ng 100 diyas diyang sa pwesto bilang presidente kan Amerika. Kumpiyansa ang US President na mababakunahan na nindaan gabos din lang namamanwaan sagod sa bulan nin Hunyo. Bareta sa lado nin Karawat. Punteriya kang Premier Volleyball League nagibuon ang pinakainot na rookie draft sa masunod na taon kung kaya ipagbabawal kaini ang direct hiring para sa pagkuanin mga players. Nakatalaan magpuon ang open conference sa Mayo 10 na ini ang primerong torneo kan PVL bilang professional league. Sinabi ni PVL President Ricky Palu na ang 2021 iyo ang ultimong taon na mahiling ninda ang mga team na naghahanap o maghanap nin mga players alagad sa 2022 ipapasunod na ninda ang drafting system tanganing ang mga maluyang team magkaigwa naman nin tsansa na makapagpakosog kan sa indang lineup. Breakthrough! Laser pecker ang bagong imbensyon na pinagluwas kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban. Ang laser pecker dakulang tabang sa mga nagagamit ng laser engraving sa indang mga produkto arog kan pagkakan, papel, bado asin mga kasangkapan. Ini dahil sa ang laser pecker pwedeng mag-engrave sa kahoy, leather asin man lain-lain na materyales. Ang compact gadget na ini pwedeng darahon maski sa ingka magduman asin powered ni USB power bank. Kontrolado ini ni Bluetooth via smartphone asin suportado ang maski anong format in images arogan JPEG, PNG asin dakul pang iba. Istorya na iiba. Dahil lamang pighona kan sarong 17 anyos na holdupper na mabibiktima niyang makilimos saro pala na eksperto sa judo. Kung dahi nag-abot ang mga pulis, nagkabararian kutana inininto lang. Nangyari ang pang-hold up sa train station sa banwaan kang Gießen na Germany. Nahiling kan hold-upper ang sarong makilimos na buta na nakatukaw sa station. Huna siguro kan hold-upper madali niyang magigibo ang pang-hold up dahil dahil kainin nahihiling o nakakahiling an sa iyang bibiktimahon. Dinulok kan hold-upper an buta, tinakot asin kinuhaan sigarilyo. Pero dahil naugmaan hold-upper, sinuntok pa ang biktima. Di na nagbalos ang butang makilimos. Marikas niyang napugolan ang braso kan hold-upper asin piniripit sa likodan saka dinoonan kan tuhod para mapadapa sa semento. Dahil binutsyan kan buta ang hold-upper asin nasa siring na pesto. Sagud na mag-abot ang mga pulis asin inaresto ang hold-upper. Now wow mali ang hold-upper sa iyang biniktima dahil bako palan ordinaryong buta ang makikilimos na nadali niya. Ang buta namin mida na si Michael Esser, naging world champion sa judo. Flashback! Marso 22 kan taon 1915 kan magpirma sa sarong mutual agreement sa Governor General na pinagpresentar kang gobyerno kan Department of Mindanao asin Sulu na si Frank W. Carpenter, ang sultan kansulun na si Haji Muhammad Jamalul Kiram, inapod na Zamboanga ang kasunduan kung saan tinuwadan niya ang sa iyang soberanya sa Sulu Archipelago. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base, patarabang-tabang ni News Director Udin Paratal Shem ni News Manager Mar de la Cruz.
Kamay po ang sendong naging tagapagbarat ang ngunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pangalan ni June Napoles sa Lalo Technical, ako po si Angel Mustaza. Dahil maghali, dahil magpuknat, masunod na ang programang ISKARAMUSA pagkatapos ang kapirang mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Iniimbitahan po namin kayo na magparehistro para sa darating na May 2022 elections. Para sa inyong kaligtasan, mas pinadali na po ang proseso ng pagpaparehistro na maaari ninyong simulan mula sa inyong mga tahanan. Magpunta lamang po sa irehistro.comelec.gov.ph para makakuha ng application form, health declaration form at makapag-set ng appointment sa inyong local COMELEC office. Pagdating po ng araw ng inyong appointment ay sisiguraduhin po namin na malinis, ligtas at COVID-free ang aming mga tanggapan. Magparehistro ka, Martes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mayroon ka na lamang hanggang September 30, 2021. Maraming salamat po. Alam nyo ba na ang zeolite powder ay nakakatulong para maalis ang kuto o purgas ng inyong mga alagang hayop tulad ng aso at pusa? Mababawasan din ang kanilang amoy dahil may kakayahan ang zeolite powder na mag-absorb ng mga unpleasant odors. Ang zeolite ay isa ring sangkap sa feeds kaya safe ito. For more information about zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 12:38 na, nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. New Maggie Magic Sarap, Dagdag Value Pack, may free 2 sachets. Sachets, bili na!
Bili na yan! Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana, marina, intra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Pag 12:30 na, iskaramusa na. Diyos marhay na pagkaudto sa inugabos mga tugang. Welcome po sa programang Iskaramusa. Kami po ang sendo mga kaibanan, giraraya ko po ang solo-solo solamente. Ang Totoy noon, pero Tito ngayon, Tito ng Albay po yan, Renz Luna po ha. Kaya ba syempre ang one and only? Ako man po, ang gagandahan ng South, Angel Mustaza po, marhay na pagkaudto sendo dyan. Bati mo muna Tito Renz, happy lunchtime, marhay na udto kay Sir Jude Abaroa. Ano ini, kasana ni, ibanan ini permi ni Congressman Pido Garbin Jr. Maray Sir na ito natin sa Masera, Sir Jude. Maray na ito, no rin daw makaabot digi sa DZGB ang Mikoy's Pizza kang Naga. Sudara ko lang ang baga dito rin sa pizza. Ikaw ba ganyan dyan sa Washington? Sa Mikoy's? Ang alam ko, ano may bawa nito? Ano ito? Hinda. Iyo ito, parehas ito. So kulay violet yan ba ka? Hindi. Anong kulay yan? Pink. Ayo, pink. Igwa dyan. Sa daraga nga ni Igwa. Ang arap ko sa Naga lang. Naga, igwa dyan sa may Washington. Nag-order nga niya kang Christmas season. Oy, maray na ito tabi sa inugabosan sa kayo pong numero 0966-1931118. 0966-1931118 sa Globe ko po yan ha. Sa Smart Kumantabi 0949-4334061. Kamu magpaabot ka sa mga mensahe, mga birthday greetings, mga patara-tara, mga violent reactions, mga sentimiento, mga reklamo, asin iba pa, basta mapapakinabangan, basta mapapollow up, basta Bareta, i-forward lang sa kuya. Siyempre, ang numero mga kasang kapartner. Pwede mo nilo i-forward sa kwet. I-forward ko ang dito, Renz. Papasa-pasa pa lang. Oo. Ang sa kuya mo na number sa Globe, 0915-415-4899. And then sa talk and text, 0909-543-4660. Magkurumustahan lamang kita. Oy, maray na to. Jan Angel sa Daraga Public Market. Oy, maray na to dyan. Nakaantabay ngunan na bilog na merkado publiko kan Daraga. Kuya John, today and this morning as we speak, Kuya John, matindi ang public market sa Daraga. Ginibong official media partner ang DZGB. Maglaog ka dyan sa Daraga Public Market. Igwa yan mga tugang niralaag na speaker. Sumanamiento kan Daraga Market Administration. Siya pahingin ito sir na temis na lobete. Ngunya na udto, ang talagang nanginginutan dyan na radyo, DZGB. Habang nagkakaraon sa mga paratiyan dyan itong mga negosyante dyan sa lao.
ang nadadangog tabi kuya dyan sa laog talagang DZGB. Salamat po sa tiwala. Maray na to tabi sa inyo. Sana ba kulang siring kaning oras? Kung sign on to sign off. DZGB. Bahad lamang tabi Sir Tamis Lubete. Baka lang mo may sinaod na daradigdig. Grabe ka. Kamu na nga ni ngayon tinawan kay pabor. Oy, maray na to tabi sa mo Sir na Tamis Lubete. Ang mahigos na market administrator dyan sa Daraga. Kaparehas ka ini sa tigataramo? Sa araw kaya ng kulay. Araw kaya ng galang kulay. Kaya itong libreng pizza. Libreng pizza. Oy, Marinod, kumusta na naman dyan sa Daraga Public Market? Ang presyo kan mga barakalong. So, presyo kan urig, Sus Mariosep talagang ining urig, Problema ining urig. Maski nga ni puro paano, Ang urig tabi talagang matindi man ang pagtaas kan presyo dahil sa kakulangan kan supply. Supply and demand, Basic rule. Pagalangkaw ang demand, nagkukulang sa supply. Pag kulang sa supply, naglalangkaw ang demand. Ayan ang nangyayari ngunyan. Kaya ngunyan, sa mga oreg, mas tiwala ngunyan ang mga dealer. Magkuha kay oreg. Duman sa mga nag-aaragi sa, sa slaughterhouse. Siyempre, masunod kita dyan. Okay pa na nanggad. Sabi ni 8446, ngunyan na underscore ang number of COVID cases surge. Garo naglaylo ang demolition team. Barali ka naman pag-park gilid tinampo. Saro pa yan Nag-ano lang Angel so COVID talagang nalingawan na naman so dating road clearing na pigtatara. Yan man ang problema sa mga Pinoy. Pag igwang isyo na buminotwa, pag igwang naman isyong buminotwa, ang piggibo mga tuga. Natakloban. Natatapalan. Kumusta na daw duman sa sa Manila Bay? Sarap pa ito. So, saan? Hindi na nga, wala na ito. So, nakaka-daki mental chuchu. Mental awareness? Mental health. Ay, sus ko. Kita nga digdig sa Bicol nga stress na kita sa mental ta. Sa mental health nga to, digdi pa naisip ta yan. Oy, marahay na udo kay 5779, happy lunch po. Marahay na udo tabi sa'yo. Sabi ni 446, Dorin po ma-lockdown, 7,000 plus na po, baga almost 8,000 na arual daw nagpa-positive sa COVID. Mahalat na mag-20,000 bago mag-lockdown. Ini nga ning pigtataramta po 446 ining pag-lockdown depende talaga kung kabus tagdigdisan nasyon ang maglangkaw. Kunya higpitan man baga so restriction diyan sa border kan Albay. Siba kaya ang pagkasabot adug kay ni so pagkasabot kay kang iba so piggibong restriction sa paghigpit diyan sa border sa Albay ni Gobernador Alfrancis Bichara. Pagkasabot kan iba lockdown na. In which, ang talagang obheto ka iyan na pag-restriction, hahanapan ka ng magkakanigong papeles kung halik ka man sana dyan sa Metro Manila. Iyo yan sa bilang parang precautionary measures kasi masimana santa na baga dito, Renz. Posibleng dati baga tigturusan na pwede na ngayon magbiyahe without documents. Okay pa na lang ngaya wala ka ngayon sintomas na namamatayan. Posibleng approbate siya ran ito. Na syempre, alang ka na baga ngayon so numbers ka nagpa-positive sa COVID-19 sa Manila. Syempre, natatakot ka. Mauli na lang ngaya ako duman ngaya, mas ababa ngaya. Dito ngaya aram, dito matigahangad, and dito matigasabi na, ang gabus na mauruli digdi, baad, posibleng positibo or carrier. Naging maingat sa nakita Precautionary measures, yung pigtataram ni Angel Mustaza. Precautionary measure. Wala man baga marat kung magsunod ka. Wala man nagpupugol sa to kung mag-uli kita. Mag-uli ka mo basta kompleto ka mo sa mga dokumentos. Sabi ni Manuel Rafael, bakit hindi isali ang Albay sa GCQ? Mas maigpit pa ang travel protocol ng Albay kaysa NCR. Yun ang ni Sir Tigataramta na kaya nga ni gigibuta ining mga restriction na ini para day maglangkaw ang kaso kan COVID-19 digdi sa probinsya kan Albay and then sa kataraning pang mga probinsya. Sabi ni 628 ni amigong Roger Milyare. Sabi niya, amigo, ipadagos ang poseng, magkano kaya ang price kan sitaw na galante? Ano ibig sabihin na sitaw na galante? String bean, gallant,
String bean? Ano bang gusto mong sabihin? Sabi ni Padig, ni boss na Roger Milyare. Ngunyan mga togang, igwan nagpaabot sa to kay concern dyan sa barangay Tambo sa Ginubatan, Albay. So sarong manukan da dyan, kaya ito, pigtokar na ini ni, ni-report na ini ni Kuya Jimmy na salita. So corresponsal da dyan sa 3rd District. So sarong manukan dyan, actually, garidua nga na iyan na manukan dyan tabi sa, barangay Tambo sa Ginubatan. Kang nakaaging taon, kundi ako nasasala, bago pa man mag-Christmas season, nagpuon, nagdakol so langaw tabi, pasintabi sa gabos sa mga nagkakarakan. Nagdadakol so mga langaw dyan, sa lugar na iyan, na medyo napabayaan nga ni, kan sarong pribadong manukan. O ano na ini, hiro-hiro tabi, aritsyo, Ginubatan. O paano yan, so, sanidad dyan sa lugar. Sabi daan ang kayan, so latest na update diyan gari, so mahalat kay recommendation para ipasara. Pero ngunya ilingon mo nangyari manggiraray, manggiraray mga langaw diyan sa lugar. Ba naka-permission naman yan sa kataraning na data aram. Syempre pag may mga aki baga Angel, dipisil baga iyan, makaturog ka na sa nao. Maski warang aki, ikaw man doon nagakaon talaga sering. Pimina yan. Makaturog ka maski utong-uto, grabe ang init, taka moskitero. Yan, mainito na nga mainito na, tapos magigibon mo pa, mas hindi ka pagkandila sa lamisa. Mga gurang bagay, yung mga pegat, may tubig. Taang langaw pag may kandila dyan sa lamisa, dahil nagraranay. Ay, lingan daw, sige daw, ilingon ta daw kung gabos daw na harong dyan, sindihan si kandila dyan. Paano pag dakulo na langaw talaga? Kulong nga na isa payo. Ayun ang bigtataram. So nag-send ki picture sa concerned citizen ta dyan sa barangay Tambo sa Ginubatan. So fly trap baga. So mapulot baga na pag nadapuan kilangaw, duman nagdudurukot. Ta kagulpe. Ano natabi ini? Ano na sa nakita, mahalat na sana naman kita ki pigtataram na recommendation. Ay na sa pigtataram na adalan. Ano na kita? Oy, high blood ka na. Kaso bago nagtataram ka na, makulog ang batok mo. Hindi man ako high blood. Pigahanap ta lang. Ang pigahanap ta digdi, so simbag kan rural health unit, magin man so nag-ano kaya. Busy pa mag-prepare kan sa COVID. Ay sa pala sa Ligaw pala. Sabi ni Tambo Ligaw, sabi ni boss na Roger na Milyare. Sabi niya, yan ang amigo nga pod na pamintang buhay na naglalayo. Ayun, pigtataram ko tabi, boss Roger na Milyare. Buhay, naglalayog-layog, isus ko'y kamadoro aldaw, pero wisyo baga iyan. At saan may mga darapay na hilang, di mo aram kung saan nagdarapo, isus Mariusep. Ano na kita, hero na kita. 2021 na. Sabi ni Sir Jude Abarawa, sabi na, bation mo man kami. Sabi ko, sisayang kay bana mo dyan, sir, tabation ta. Sabi na, sukabadi ko, tapos utugang ni Kong Garbin, si RG Garbin. Oy, marhay na udto. Baka nakanta ba iningon yan dyan sa residensya ni Congressman Pido Garbin. Marhay na udto tabi, makipangudto kami ni Tito Renz. Baka naman may pangudtuhan. Ay, sabi ni Pading Earl Mark Ordan, sabi niya, greetings from Alinsuring, Grabelensan, dyan sa Ligaw. Oy, maray na udto tabi sa Indo dyan sa Alinsuring, Grabelensan, tabi sabi ni 733, dugo mo. Kasi ni 733, sabi niya, dugo mo. Dahil man po ako di dugo, garo dudugoon pa sana. Kana pig forward sa kuyang, picture kay Iniong. Grabe talaga Iniong, Paano naman kita, baya. Hiro-hiro tabi dyan sa Ligaw. Abay sa tabi, so nagpaabot ki concern, managod dyan sa mga langaw tabi. Finorward ko na kay Kuya Jim na salita. Tatanganing magibuan may irani sa mga otoridad. Sakita baga digdi, dahil man kita nagkakuan ki kang persona o so kumpanya kung ano man. Wala man maraot baga sa paglaag kan manukan. Basta asikasuon sa may, di ba may may commercial kita ki, Zeolite. Yan, Zeolite. For disinfection yan bako? For disinfection ba yan? Tama? For disinfection yan, Zeolite na yan. Hindi ko sure. Pwede man gayod. Para sa walang amoy na babuyan? Pwede. Sige. Zeolite na yan. Pwede man sa walang amoy na manukan. Tamanukan
Okay, tabi Sabi dyan ni- sa ligaw ha. Maghiro-hiro na tabi ka mo. Ay, sabi ni Sir Daniel, Tupal, maray na udto po dyan sa inyo, Sir Renz, at nakadilaw na Ma'am Angel. Watching from and listening po from Batangas. Aha. Sabi man ni Sir John Michael de los Santos, hi po. Hello, sir. Sabi man ni Ma'am Christy Conda, hello po. Good afternoon po, Sir Renz and Ma'am Angel, watching live from Ilawod 3, Daraga Albay. Happy lunch. Happy lunchtime, Ma'am na Christy Conda. Sabi man ni Sir na Manuel Rafael, bakit hindi isali ang Albay sa GCQ? Mas maigpit pa. Ayun na pala.